Mamulkłe moja, błęli mnie głowa, łed ja chełdzi smujny milsi, nie deł mnie słowa. Łed ja chełdzi smujny milsi, nie deł mnie słowa. Nie deł mnie słowa, nimum sos mój cec, łebiecył mnie za półroczkły do mnie płe wrócec. Łebiecył mnie Joankę, za półroczkły... co ty tam śpiwyś? Co to je? Mamulkłe moja, znasz? Myślę, że zysyły ty piesnie prawie możemy płegać, bo ty ja bardzo piękno śpiwyś. Tak, melodia jest bardzo rzewna i romantyczna. Historia smutna. Jak większość takich pieśni. Myślę, że dobry pomysł. Dzysy, będziemy gdelełe piesnie, ja ci incipit brzemi Mamulkłe moja. Je to pieśń, która opowiedziała miłoce, która opowiedziała rozestanim. Witaj taś, z tej strony Paulena i Joanna. mamy znalazły nagranie archiwalne, które się ta nalez na tej platce Kaszuby, Polskie Radio, muzyka źródeł. Tiłe prawie ta piesnia Mamulkłe moja śpiewy Irena Rzepa. I ona była z Dambłe Żygłe, a nagranie było zrobione w 1998 roku. Pani Irena Rzepa urodziła się w 1937 roku. Miała bardzo interesujący, taki delikatny głos, idealny do właśnie takich ballad. Kiedyś w Dębogórzu był zespół śpiewaczy i ona w nim uczestniczyła i śpiewała. Ale tworzyła także humoreski w języku kaszubskim, w języku polskim. Była taką, można by powiedzieć, gawędziarką. I dzięki właśnie nagraniom możemy dzisiaj usłyszeć jej taki delikatny, jak samitny głos. Płyprywce, ziele idze łeta białka, łe Irena Rzepa, jej głos i łepływiesce może tyś wyciec na stronie Kasiepściego Spichlerza Pamioce, prowadzony przez Muzeum Kasiepsko-Pomorskiej Muzyki i Pismieniznę we Wejrowie. Mamulkłe moja, błęli mnie głowa, łed ja chełdzi smujny milszy, nie del mnie słowa. Łed ja chełdzi smujny milszy, nie del mnie słowa. Nie del mnie słowa, nie mam sos mój cec. Łebiecel mnie za półroczkły do mnie powrócec. Łebiecel mnie za półroczkły do mnie powrócec. Mamusiu moja, boli mnie głowa. Odjechał dzisiaj mój najmilejszy. Nie dał mi słowa. Nie dał mi słowa, nie mam się smucić. Obiecał mi za półroczku do mnie powrócić. Półroczkły łyśło, pisemkłe przeszło. Dyjże sobie je przecietac, moja milsie. Pół roczku minęło, przyszło pisemko. Dajże sobie je przeczytać, moja najmilejsza. I myślę, że tutaj warto zwrócić uwagę na zdrobnienia, takie jak pisemko, roczek albo też mamulka. Tego typu zabiegi to nie jest infantylizacja, tylko jest to zwrócenie uwagi w pieśniach ludowych na to, że to są ważne elementy i ważne słowa. Lascyk cietała, rzewnie płakała. Łed wildzigłe frasuneczkły, corysto mglała. Mamulo moja, błęli mnie głowa, błęłymar mi mój kłychanek, płececha moja. Liścik czytała i rzewnie płakała. Od wielkiego frasunku coraz bardziej mdlała. Mamo moja, boli mnie głowa, bo umarł mi mój kochanek, pociecha moja. Mamulkłe moja, malarze jadum, dyjzie miegłe łed malowac, chłec na papierze,
Malarze jadą, slecznie malują, dała so jegłe malować, jakłe leliją. Jakłe lelije, jakłe rózi kwiat. Milejsi mieje mój kłechanek, niźle cały świat. Mamusiu moja, jadą malarze. Dajcie mi go odmalować, chociaż na papierze. Malarze jadą i ślicznie malują. Dała go sobie wymalować jako lilię. Jako lilię, jako róży kwiat. Milszy jest mi mój kochanek niż cały świat. Myślę, że tutaj ważnym słowem jest lilia. Lilia jest bardzo symbolicznym kwiatem i nie tylko mówi o śmierci, ale też jest symbolem niewinności, czystości. I myślę, że tutaj można to zinterpretować w ten sposób, że mężczyzna, chłopak, który umarł, był na wojnie i dla tej dziewczyny zginął po prostu niewinnie. Po kasiepsku może tyś rzec, że coś, aby ktoś je ciesty jak lelije, tak jak te rzekła. Czaso ma tyś chłecy barożytkłe. Możemy rzec na przemiar to je jego lelije, to znaczy, że to jest jego narzeczona. Lelije jak no nałyzieny. Jeżeli idzie ten tekst, to myślę, że tyły możemy też nadcidnąć w niektórych słowach. Za charakternym my wiemy, że ten tekst nie jest lenowy na styłe na kasiebach, a w innych dzielach Polści. Taci ma słowa ma mogą bec. Rzewnie płakała, to jest przeciasnik, ale kasieba by pewno lepiej rzekł ziewno płakała. Tyłe mamy też słowo frasuneczkły, frasunkły, by pewno stało kochanek. Po polsku kłechanek tyłe prawie w tym tekście je wiedzieć, że łeglowe w kasiebiznie nie ma ereśnygłe, a tyłe łeno je. Tak tej możemy pozerać na to, jak no na tekst wspólny rozmaitym regionom Polści. Do słowa sleczno, czy slecznie, jak tyłe prawie w tym wariancie tekstowym je, możemy rzec, że kaciebabę pewno to ciasto wamienił to słowo i tyłe wstawił snyzio, albo piękno i pewno by mu to lepiej w usiach brzemiało. Tak jak wspominałyśmy, ta pieśń jest popularna w wielu regionach Polski. Szukając w archiwach, najwięcej przykładów znalazłam na przykład ze Śląska. I tutaj ciekawe jest to, że nie zawsze występuje kochanek czy ukochany jako główny bohater, ale jest słowo syneczek. Czyli oznacza to, że ta historia mogła się też odnosić do relacji matki i syna, który wybrał się na wojnę. Melodia jest na tyle uniwersalna i wpadająca w ucho, że praktycznie nie ma wariantów melodycznych w innych regionach naszego kraju. Co więcej, ta pieśń i cała ta historia była na tyle chwytliwa, że można było ją usłyszeć nawet w Ameryce. I to może nawet kanał jest w internecie i teraz jest boda poedzyra, bo był taki chłop, który się nazywał Brunon Krygier. On się urodził w Łodzi w 1899 roku i był, je wiedzę, artystą. Chłecy czas I wojny światowej na krótkie przerwy jego artystyczną robotę, bo on musiał iść do Polski wojska, ale studiował w konserwatorium muzycznym w Poznaniu. W 1925 roku Brunon wyjechał do Ameryki i on śpiewał tenora i on douczył do polskiego karna teatrowego, co ryzowało po całym kraju. Wtedy prawie, kiedy on w tej Ameryce był, on miał do zrobienia seria polskich pieśniów ledowych, sztyłcył szkołę muzyczną w Filadelfii, uczył śpiewu i groni go na skrzypcach. Nagrył wiocy jak 200 platków, a co jakiś wyżny, on skomponował wiele swoich bardzo dobrze znanych później Polków i śpiewał je ze swoim karnem. Nazywano go nawet królem Polki. Co to kiedyś? Ale do tego tytułu pretendowało co najmniej kilka osób. Tak jak i Joanka dzisiaj rzekła, melodia je prosty, je letki, letko się może jej nauczyć, do tego tekst i cały rodzina może siedzieć i śpiewać. Teksty i melodię może ta znaleźć w książce Kaszuby,
To są 3 tomy, serie Polska pieśń i muzyka ludowa. Tyły może ta naleźć wiele rozmaitych, kasiepścich, tradycyjnych, łebrzandowych, powszechnych, jacile chce ta piesniów. A skoro już mowa o dziadkach i babciach, to warto zawsze zapytać się ich, porozmawiać. Może znają jeszcze jakieś stare kaszubskie pieśni. To jest zupełnie inna wartość. Bo te piesnie, nadzysy, to i bodze wszystko. Ale jeżeli wa może taci piesnie ciec, pamiętaj o tym, żeby je spisać, a najlepiej iść do tego nagrać i ryć co nima dzelec. Może wa bodze tam jaco ciekawego do opowiedzenia o nich. Chętnie porozmawiamy w następnych odcinkach. Pewno, że ja. Dziękujemy. Do usłyszenia.